Kto z nas nie korzystał z Microsoft Paint? To wręcz legendarna aplikacja dostępna w Windows od początku jako narzędzie do nauki i oswajania się w korzystaniu z myszy. Dzisiaj jednak to już nie tylko proste narzędzie, ale posiada wiele funkcji, których nie powstydziłyby się profesjonalne programy graficzne. W tym filmie pokażemy Ci kilka funkcji, które pozwolą stworzyć prawdziwe arcydzieło. Zróbmy to w świątecznym klimacie, więc nie marnujmy czasu i przejdźmy od razu do pierwszego triku, a dwa ostatnie to prawdziwa nowość, która na pewno Cię zaskoczy. Pamiętam przez lata, żeby usunąć tło ze zdjęcia, musiałem ręcznie dokładnie zaznaczać krawędzie obszaru, a później nakładać na to maskę. Teraz Paint robi to automatycznie przez jedno kliknięcie myszy. Mam zdjęcie, w które chcę wkleić osobę z innej fotografii, więc wybieram plik oraz importuj do Canvy. Mogę to również zrobić wklejając je po prostu ze schowka. A jeśli chcesz się dowiedzieć, jak zostać mistrzem zarządzania skopiowanymi rzeczami, kliknij w ten film, w którym pokazuję, jak to zrobić. Po wklejeniu widać, że fotografia ma tło, które chciałbym się pozbyć. I robię to dosłownie jednym kliknięciem, wybierając opcję Usuń tło. Po chwili tło znika i mogę ustawić swoją postać w odpowiednim miejscu. Co bardzo ważne, dla wielu użytkowników robią to na dużym ekranie komputera, więc będzie mi to na pewno wygodniej niż na małym smartfonie. Czasem jest jednak tak, że pracując nad projektem chcemy mieć możliwość porównania kilku wersji naszej pracy. Idealnie do tego nadają się warstwy. Tak dobrze usłyszeliście, Microsoft Paint obsługuje obecnie warstwy. Zarządzanie jest bardzo proste i nie różni się niczym od tego dostępnego w innych programach. Mam więc tutaj projekt kartki świątecznej, do którego będę chciał dodać kilka elementów i mieć możliwość sprawdzenia, jak one wyglądają. Na pasku klikamy ikonę warstwy, a następnie po prawej stronie pojawia się menu, gdzie mogę zarządzać tymi warstwami. Wybieram tworzenie nowej i dodaję napis do mojego projektu. Mogę teraz kliknąć w prawym górnym rogu warstwy, ukrywając ją według potrzeb. Potrzebuję jeszcze kilka elementów, więc dodaję kolejne warstwy i wklejam świąteczne elementy. Mogę teraz dosłownie wybierać, która z nich ma być widoczna. Mam również opcję zdublowania, a nawet scalania dwóch warstw w jedną. Oczywiście istnieje tutaj znana reguła, że warstwa na górze wyświetlana jest z przodu, więc jeśli chciałbym sprawdzić inne tło, dodaję nową poniżej obecnego i sprawdzam, które będzie wyglądało lepiej, ukrywając odpowiednią warstwę. Daje nam to możliwość bardzo swobodnego dokonywania zmian w naszej pracy w sposób znany z profesjonalnych programów połączony z prostotą Microsoft Paint, która jest tak ważna dla początkujących użytkowników. Kolejny trik jest żywcem wzięty z najbardziej zaawansowanych narzędzi i sprawdzi się idealnie z projektem kartki, który przed chwilą robiliśmy. Wyobraźmy sobie, że nie jesteśmy jeszcze gotowi, aby zapisać naszą kartkę jako finalny plik graficzny i będziemy chcieli wrócić do niej później lub chcemy, żeby ktoś inny nad nią jeszcze popracował. Wystarczy wybrać opcję, plik, a następnie zapisz jako projekt, a Paint zapisze nie tylko obrazek, ale również warstwy i wszystkie elementy, które jeszcze edytujemy, jako plik z rozszerzeniem Paint. Możemy przesłać go dalej, a kiedy odtworzymy w eksploratorze plików, wracamy do edycji od tego miejsca, w którym przerwaliśmy pracę. A teraz coś dla użytkowników komputerów Copilot plus PC, które posiadają wbudowaną jednostkę NPU zdolne wykonywać ponad 40 bilionów operacji na sekundę z wykorzystaniem AI. Dzięki czemu może je wykonywać lokalnie na urządzeniu bez konieczności przesłania naszych zdjęć do internetu. Dla tych właśnie urządzeń Microsoft Paint oferuje specjalne funkcje niedostępne na innych komputerach. Zanim jednak to pokażę, poświęć chwilę na subskrypcję naszego kanału oraz kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego filmu. I oczywiście daj lajka oraz napisz komentarz, co sądzisz o naszym materiale. Moim zdaniem zdecydowanie brakuje świątecznego klimatu na tym zdjęciu. Zacznijmy od udekorowania ściany pomiędzy drzwiami i oknem. Wybieramy ten fragment funkcją zaznaczania, a następnie klikamy ikonę generatywnego wypełniania. Teraz po prostu wpisujemy to, co chcemy dodać. W moim przypadku jest to świąteczny, świerkowy stroik na ścianę. Błyskawicznie Copilot przystępuje do działania. Im więcej informacji wpiszemy, tym bardziej nasz rezultat będzie odpowiadał oczekiwaniom. Jeśli chcemy coś innego, możemy zmodyfikować opis lub wygenerować jeszcze raz. Na potrzeby demonstracji zatwierdzam i przechodzę do świątecznego elementu, bez którego nie może obyć się każda choinka, czyli prezentów.
Zaznaczam raz jeszcze miejsce pod choinką, wpisuję prezenty pod choinkę i ponownie Copilot robi za mnie resztę. Gotowe! Teraz mogę moim zdjęciem pochwalić się rodzinie i znajomym. Niewątpliwie zaletą jest to, że mamy pełną kontrolę, gdzie będzie wstawiony element oraz fakt, że nasze zdjęcie nie jest przesyłane do internetu. Przed chwilą dodawaliśmy coś do zdjęcia, więc teraz zróbmy to w drugą stronę, czyli usuniemy niepotrzebny element. Ta funkcja również jest dostępna dla komputerów Copilot plus PC. Ile razy zdarzyło Ci się zrobić zdjęcie, wydawałoby się idealne, a kiedy później je przeglądamy, coś jest jednak nie tak? Ta funkcja przychodzi wtedy z pomocą, żeby z niej skorzystać. Zaznaczamy opcję Wybierz obiekt, a następnie wskazujemy, co chcemy usunąć. Jak widać, Copilot nam w tym pomaga, proponując zaznaczenie. Kiedy już wiemy, co nie powinno znaleźć się na zdjęciu, klikamy i wybieramy opcję Generatywne wymazywanie. Od teraz cała magia dzieje się sama i dokładnie jak w poprzednim przypadku odbywa się lokalnie na komputerze. Koniec z mistrzami drugiego planu. Jeśli coś nie pasuje do zdjęcia, usuwamy. A jeśli połączymy to z poprzednimi trikami, jakie pokazywaliśmy, to ogranicza nas jedynie fantazja. Microsoft Paint stanowi świetną alternatywę dla wielu innych podobnych narzędzi, które często są albo płatne, albo bardzo skomplikowane dla wielu użytkowników. A Paint cały czas jest prosty w użyciu, ale oferuje zaawansowane funkcje i co najważniejsze, jest wbudowany w system. Dajcie znać, który z pokazanych trików jest najbardziej przydatny. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie i do kolejnego ciekawego filmu na kanale Microsoft Expert Zone Polska. Cześć!